5 pasos para hornear tu michi pan. Número 1. Escoge la masa perfecta. Número 2. Amasa bien a tu michi para que quede bonito. Número 3. Ya que amasaste tu michi, hay que darle forma de bolita. Número 4. Mete tu michi pan al horno para gatos. Advertencia: no usar un horno cualquiera, especial para gatos, porque en el otro horno se me quemó esto. Y 5. Saca tu michi pan del horno y disfruta de su lindura mientras dure.